Асхыс аймаа тӧстелгеннең 100 чыл тол парды. Ол танығ хоостыра ол тырыхта 5000 сомнығ узунға сӧӧтіріл парыбысхан ачых тимнелген. Пеер килген кізілер анда постарын алай ба таныстарын танып турғаннар. Піс Хакасияның чӱрее полчабыс аттығ пайрамны аймахтың тиксі омазын кӧзідіп, муниципальный пӱдістер колонналары асханнар. Оларны кӧріп, чапсых наа ниме піліп аларға чарир полған. Олар полған ла кем хайди чуртапчатханын, пасхазынаң нименең танығлығ полчатханын чарыт турғаннар. Мында ӧӧн пӧгін полған: ноға-даңар Асхыс аймаа республиканың чӱрее полчатханын кӧзіт пирерге. Пу танығлығ пайрамға город аймахтарының пастыхтары, правительствоның паза ӧӧркі чӧптің кізілері ӧнетін кил парғаннар. Хакасия пазы Валентин Коновалов алғыстастығ чооғында аймахтың чуртазын прай саринаң махтаан. Ағаа хоза оларға мынаң андар уламох чахсы тиліп одырар ӱчӱн аарлығ сыйых, 1 миллион ахчалығ сертификат сыйлап пирген. Анаң пос чонына, республикаа улуғ хозым итчеткен ӱчӱн Асхыс аймааның пазы Абрек Челтыгмашевті Хакасияның істеніс поғдархазы медальнаң таныхтаан. Ол позының чир-суун пайыдарына паза аны ӧңнендіреріне кӧп кӱс салча. Мында прай пістің аймах килген удурлирға пістің пайрамны. Аның ӱчӱн мин айланчам пос чонға, кем чуртапча пістің аймахта. Пістің аймах сіліг. Мында чуртапчалар хыйға чон, кем мағат тоғынча, кем пастары салча, ниме, улуғ тоғыс апарарға. Аның ӱчӱн піске мында чахсы, иптіг. Аның ӱчӱн мин сағынчам, что прайзы ӱгренчелер пістің аймах, что андағ пар пістің республикада. Муниципалитеттердең пасха аймах тоғыста тіспен істенчеткен улус ідӧк алынҷа чӧрістең ирткен. Мындағы саблығ кізілер Асхыс аймааның ис-пайы полчалар. Оларның аразында ӱгредігде, спортта, пасха даа кӧрімнерде пӧзік чидіглерге читчеткен улус. Олар постың кічіг чир-суун республикада ла нимес, тиксі хазнабысха сабландырчалар. Андағ кізілер аймахтың поғдархазы полчалар. Асхыс аймағы прай чирге саблан парған. Учёныйлар кӧп пирче, хыйға кізілер кӧп пирче, мындағ талантливый кізілер кӧп пирче. Аннаңар мында пӱӱн островта чыылызып алып, піс алғым Асхыс аймағының чуртазын таныхтапчабыс. Пайрамда полған на аал чӧбі позының кибірліг чуртын турғысхан, нименең айғасчатханын кӧзіт пирген, ас-тамаанаң таныстырған. Оларны ӧнетін комиссия паалаан. Ыраххы Хойзы пилтірі аалҷах ағас тадар иб турғысхан. Тайға пӧріле чурттығ чон позының ас-тамаан ӱс аймах столға салған. Ідӧк мында орындох араҷан астаң сух-сумын пазып сыйлаан. Хаҷаннаң хакастарда аалҷыны турыстығ удурлир кибір тудылча. Ағын суғлар кизіп, Хойзы тағларын толдырып, ада чиріме килген аалҷыларға аарлығ изенім читче. Пеер Асхыстың ӱлгӱніне килдібіс. Хойзыдаң турғысып, ибі турғыстыбыс. Иб істінде улуғларның прай тудынған иргідегі тіміл тиріглерін кӧзідерге. Анаң соонаң улуғларның хайдағ чес итіп, чонны тойларда азырапчаң столы, аңҷыларның столлары алынҷох, а тігінізі хайдағ чес нимес, анзы пір стол, анда прай аймах нимелер. Кӧбізі анда тайғаның честегі піле хайди. Аймахтың той пайын кӧрерге пасха чирлердер тарасхан кізілер ӧнетін кил парғаннар. Тӧреен чирнің ас-тамаан амзап, нинҷе пар ачыхтарҷа чӧріп, тимненісті кӧріп, пос чонының ӱчӱн уғаа тың поғдархааннар. Прайзының поселениелердің хайди тимненгеннер, уғаа тың кӧңніме кірді. А тадар, оның тадар оңдайын мында хакас оңдайы Ӱс-Чӱлдегі сельсоветте кӧңніме кірген. Вот, мин позым іҷем нимедең, От пилтірінең, Боргоякова Ксения полған Николаевна. Вот, ам сағынчам, килдім родинамны сағынып, іҷемні сағынып, ол чирдең кӧрчеткенох полар, ӱгренчеткен полар, что мин ундутпинчам, хайда тӧреем, чирімні, іҷемнің чирін ундутпинчам. Пайрамда аймах ачыхтарның пірсінде хакас кип-азахтығ сӧбірелер марығласханнар. Аның соонда мында ырлар марии ирткен. Ол санда Асхыс аймаанаңар «Пос пасхан сарын», «Алыстырылған кӧглер». Анда постарының чайаачызын пастағызын сығарчатхан кізілер паза пу киректе саблан таа парған улус араласхан. Че хайзын даа махтирға ла халча. Остров ол пістің всегда мағат чирде полҷаң пол. Ол анда прай пайрамнар пістің пу островта иртчеңнер. Мының алнында тик пу хайди советское время анда тик полҷаң. А Мамбрак Васильевич, ну, мындох идігі. Пу чоохтасхан теен, что мындох идіг иртірібіс. Аннаңар мында тілі мағат чир ол. Ол и піди, если ізігде полза, а мында хыринда пістің Асхыс суғ ахча. Ол Асхысха адын пирген. Ол суғдың адынаң Асхыс адалған, пу пістің аалыбыс. Аның артын чирен чилгілче, аннаңар тың ізіг пілдірбинче. Чонға кӧмес сағынчам истіг. Аннаңар чо мағат паза нойма чоохтим. Улуғ пас чӧргем, кӧрдіп чӧргем мында. Уғаа мағат. Улуғ нимес ачыхта аймах ааллардаң килген ӧткін чииттернің аразында спорт марығлары иртірілгеннер. Футболға хынчатхан иреннер командалары улуғ хайыныс чӱгӱрісте ойнапчатхан. Аның хости хакастарның кӱс сынасчаң орны тӧстелген. Мында улуғ суулас парчатхан. Ибіре чон тығырыма чыылыс парған. Мындағы чиңісчі алыптарға андағох турыстығ сыйыхтар кӧріл парғаннар. Пастағы орын ӱчӱн 30 000 салковай, ікінҷі орынға 20, ӱзінҷізіне тізең 10 000 салковай. Аннаңар кӱрес хазыр парған. Асхыстағы юбилейнің, Аскизский районның, харбасхам 73, и кізілер толдыра, прайзы мағат харбасчалар, мастер спорта толдыра минің весімде. И прайзының весінде тоже кізі толдыра. И пу хайди кӱреске килгеннер не только пу Асхыстағы районның, Республика Тываның тоже килгеннер харбасчылар. Абаканнаң килгеннер, ну, прай районнаң вообще килгеннер харбазарға. Ну, так, мин уже ӱзінҷі хатап аралас парим пу чыл. Ниме, пу чылда пастағызын 3 чылда харбасхам, аны Тун пайрамда, и ам киліс пирдім, мына столетие Асхыста. Позым харбасчам 58 килограммда, уже ӱзінҷі кругын ӱтіп алғам. Асхыс аймааның 100 чыллығ пайрамы пеер килген кізілернің сағызында хаҷанға даа халар. Анда кӧп чыллар мынаң сыххан хакастар республика тилізіне улуғ хозым ит турарлар. Хакасияның чӱрее кӱстіг сабылза, аның чоны андағох пик хонахтығ паза илбек полып одырар. Антонина Томачакова, Леонид Карачаков, хабарларға.